الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Berapa itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukur, pada malam ini, kesempatan ini kita dikumpulkan Allah di tempat yang penuh dengan berkah ini, di Masjid Assalam Maninjau. Mudah-mudahan kita yang hadir ini selalu dirahmati oleh Allah Ta'ala. Dan mudahan kita panjang umur, sekeluargaan, seberataan, sehat walafiat, rezeki banyak, dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Salawat dan salam kita aturkan keharibaan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita dapat syafaat Nabi di dunia, lebih-lebih syafaatul uzma yaumal qiyamah. Jamaah sekalian rahimakumullah, di dalam kesempatan ini kita mengulang-ulang kembali tentang masalah salawat kepada Nabi, karena itu adalah penting bagi kita sebagai umat Nabi, perlu setiap saat dan waktu kita mengingat jasa Nabi Muhammad. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah, kata Allah, aku mengutus ikam Muhammad ai kecuali semata-mata menjadi rahmat bagi alam semesta. Jadi alam semesta ini dapat rahmat Allah karena diutusnya Nabi Muhammad. Mafhum mukhalafahnya, bila Allah kada mengutus Nabi, maka rahmat Tuhan tidak akan didapati oleh alam semesta. Jadi alam semesta ini berkat Nabi lalu disayangi Allah. Kalau Nabi kadada, berarti alam kada disayangi Allah, bukan sekadar disayangi, bahkan kada mewujud. Nah, lalu nang afdal di alam semesta ini adalah, yang paling afdal di alam semesta ini adalah wujud Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seyogianya bagi umat Nabi hendaklah inya bersalawat lawan Nabi, mutabaah lawan Nabi. Nah, itu supaya dimasukkan Tuhan kita ini ke hadrat Allah liwat Nabi. Jadi masuk kepada Allah meliwati hadrat Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, ujar Nabi, "Man shalla alayya salatan sallallahu ta'ala alaihi asyra salawatin." Barang siapa berselawat atasku, ya Nabi, satu salawat. Satu salawat aja, apalagi banyak. Ini sebuting salawat aja. Maka Allah berselawat atas orang yang berselawat atas Nabi itu asyra salawat. Jadi kalau kita berselawat kepada Nabi sekali, maka dibalas oleh Allah 10 kali. Han, ini Nabi nang bapander. 10 kali Tuhan memberikan rahmat lawan orang nang berselawat lawan Nabi. Ujar Guru Sekumpul, sebuting rahmat Tuhan aja lebih daripada cukup. Apalagi amun ke-10-nya diunjuk lawan kita. Itu pun kita sekali berselawat lawan Nabi sudah mendapat 10 rahmat dari Allah. Kenapa? Artinya orang nang berhubungan lawan Nabi, mendoakan Nabi, membesarkan Nabi, berarti dapat balasan dari Allah. Munnya rancak berarti kada terhingga. Makanya kadada jalannya urang nang ahli salawat itu masuk neraka, kadada. Jadi urang nang ahli salawat, wadahnya pasti dalam surga. Nah, di antara salawat jua menjunjung, melaksanakan perintah yang disuruh oleh Nabi, itu termasuk salawat jua. Karena menjunjung perintah Nabi itu hakikatnya dari Allah. Jadi kita dapat anu jua, salawat jua, rahmat jua. Makanya handak sembahyang maumpati Nabi, handak ibadat maumpati Nabi, itu kan kita membesarkan Nabi. Nah, supaya apa? Supaya dapat cinta Allah Ta'ala. Nah, cinta Allah Ta'ala tergantung kita lawan Nabi. Bila lawan kita asik lawan Nabi, maka Tuhan mencintai kita. Nah, itu. Nah, itu. Jadi makanya urang nang katuju bersalawat, membesarkan Nabi, itu sudah jelas sudah min ahlil jannah. Kenapa? Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Kita ini kadang-kadang, kadang-kadang lah, kadang-kadang itu, ya Allah, jadikan ulun umat Nabi Muhammad. Ya Allah, jadikan ulun, ya Allah, apa ngaran tu, apa ngaran, dekat dengan Nabi Muhammad, masukkan ke dalam surga. Surga itu milik Nabi Muhammad. Munnya kadada Nabi, kalau kadada Nabi, surga kada diulah Tuhan. Iya kalo? Kita minta jadi, ya Allah, jadikan umat Nabi Muhammad. Kalau kita handak minta jadikan umat Nabi Muhammad, jangan lupa lawan Nabi Muhammadnya. Iya kah? Jangan dilupakan, supaya sidin ingat terus. Mun kita mengisahkan aku handak jadi umat Nabi Muhammad, handak, sedangkan nang permulaan masuk surga kena Nabi. Nah, surga itu mulia karena Nabi. Nah, bahkan surga itu ada karena Nabi. Ini kadang-kadang orang umpat anu jadi umat Nabi Muhammad, senang dua Nabi kisahnya, tapi Nabi selalu ditinggal. Urang sembahyang aja kada meninggal Nabi, buktinya berselawat, bukti bersahadat, ya kalo? Khutbah Jumat tuh kada meninggal Nabi, salawat ada, dibawanya Nabi. Walhasil, nah, kaya di kubur pun ditanya, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Dibawa pulang. Walhasil, Nabi Muhammad tuh jangan ditinggal. Nabi Muhammad tuh jangan ditinggalkan, dibawa terus. Bila bakisah, bawa kisah Nabi. Supaya kaingatan, inya sayyid pang, penghulu. Penghulu kita, imam kita. Imam tuh kalau sembahyang berjamaah, imam jangan ditinggal. Bila kita sembahyang berjamaah, meninggal imam, kacau. Imam ditinggal. Inya ruku seruku-rukunya imam, kita kayak gampangnya tuh, atau abahku jua aja. Kada mau pang. Mesti diumpati karena perintah. Nah. Kisah Nabi, tapi kada meninggal Nabi. Membaca kitab mulai besokan sampai tengah hari, 4 jam baca kitab, kada ada sama sekali sedikit menyinggung Nabi. Coba kisahkan Nabi, ilmu itu dari Nabi. Supaya, nah, ilmu kita baca ini, jaka ilmu tasawuf, jaka kitab nang tinggi, jaka tauhid, jaka tasawuf, tadi diberi kisahnya pulang nih. Banyaknya. Banyunya kada keluar lagi nah. Itu kendaraan untuk menuju kepada Allah, ilmu-ilmu di kitab tuh nah. Tapi kendaraan kira-kira amun kada baminyak maulah jalan? Maulah? Mobilnya larang, Alphard nang paling hebat. Sembahyang kada bafatihah kada sah sembahyangnya lah. Apalagi nang mobil nang mahal tu apa? Celsius. Hah? Lexus. Ya Allah, nah datang jua akhirnya. Banyu tuh. Mobil, biar larangnya kaya apa aja, mun kada baminyak, apa kabar? Apa kabar? Kada jalan. Kaya itu jua ilmu-ilmu nang ada ini nah. Mun kada dibuat di situ rahasia Nabi Muhammad, Kisah Nabi Muhammad. Mutabaah kepada, kadada ngaran Muhammad di situ, kada jalan. Biar bolangnya ganal nang kaya tanggui. Mun Nabi tinggalkan, urang basahadat saja bila tertinggal wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sahlah keislamannya. Jadi urang masuk Islam syaratnya masuk mengucap dua kalimat, dua, siji, loro. Nah, jadi penting bagi kita ini mendalami nang itu. Nah, kenapa dua buting kacamata? Dua munjuk ini, dua kaya apa? Kaya apa kamu? Kan? Amun ini kada kawa dua, ngalih. Dua sudah, nang asli sebuting, nang ini kenyataannya nah. Nah, mudahan kita barakah dapat paham. Mudahan barakah nih paham kita lawan Nabi. Nah. Jadi sekali berselawat 10 dapatnya. Ya kah? Sekali berselawat 10 dapat rahmat Tuhan. Kemudian wa huttat anhu asyru khati'atin. Dan orang yang berselawat itu dihapus daripadanya 10 kesalahan. Nah, nyamannya berselawat gitu dihapus kesalahan. Berkat selawat tadi. Siapa nang hapus? Allah. Berkat siapa? Sababnya berselawat. Asal mau kaganangan lawan Nabi. Nang berdosa diampuni Tuhan. Itu aja. Makanya sembahyang itu diandaki salawat, hukum salawat, supaya salawat sembahyang kita diterima oleh Allah Ta'ala. Jadi mun kekurangan tuh ada apa kekurangan? Yang penting belajar dulu, belajar lima kekurangan tuh dah. Samuaan diterima oleh Allah. Kenapa? Karena Allah menggawi. Allah menyuruh puasa, Tuhan kada puasa. Tuhan menyuruh zakat, Tuhan kada berzakat, berhaji. Tapi Tuhan menyuruh bersalawat. Sidin badahulu nang bersalawat kepada kekasihnya Sayyidina Muhammad. Wa rufi'at lahu asyru darajatin, dan orang yang bersalawat itu diangkat baginya 10 derajat. Pangkat dinaikkan Tuhan 10 pangkat, kaya apa? Derajat menaik. Nang tadinya susah jadi berduit. Walaupun inya kada berduit tapi hati tenang terus. Inya biar kada berduit, nang penting ada uang, kan selesai. Berpahami ya, asa ada aja nggih. Kan? Ini yang penting kita. Kemudian ujar sidin, rejeki bagus karena selawat tadi, dosa banyak tapi diampuni oleh Allah berkat selawat. Nah. Kalau rumah tangga insya Allah menjadi berkah karena selawat. Jadi sumber keberkahan itu apabila kita mengingat, menyalawat tu urang nang ainul berkahnya. Jadi berkah itu andaknya di wujud Nabi, makanya Nabi itu ainnya ain berkah. Ini memang perlu dikupas-kupas, perlu dibaca-baca nang ini, perlu dikisahkan Nabi ini perlu. Sebab kalau kada dikisahkan orang banyak kada tahu. Kalau di Guru Sekumpul bahari, aur Nabi jadi dikisahkan. Kisah ini Nabi, kisah ini Nabi, supaya kita ini jangan kacang lupa sampai lawan tanah. Mun kacang itu pasti bakulit sudah. Tanah itu yang pacang mata. Nah, terserah kowe. Kan, ayo. Dikira ilmu tuh ampun sorang kah? Al ilmu fis sudur, la fis sutur. Ilmu nang sebenarnya itu di hati, di dada. Dada siapa? Dada Sayyidina Muhammad. Nah, ini kan tulisan aja ini. Asalnya kan di dada Nabi. Nabi mengurangkan kepada sahabat, sahabat sampai ke guru-guru kita. Nah, itu asalnya dari Nabi. Dada Nabi, makanya dada Nabi itu arsyullah, dada Nabi itu napa tuh, kursiyullah, karena gampangan luasnya. Dada Nabi alimtu ilmal awwalina wal akhirin. Aku mengetahui ilmu nang awal dan ilmu nang akhir. Tahu Rasulullah. Kenapa? Karena Tuhan kada pernah berpisah dengan Allah Ta'ala. Nang ngaran urang kada bapisah, kada baampihan mambari, urang parak. Nya siapa nang dekat itu nang dapat. Allah Ta'ala lawan Nabi kada bajauhan. Nabi lawan Tuhan parak terus. Mau beluruk Tuhan di situ aja. Urang kada pernah lupa lawan Tuhan, Nabi Muhammad. Urang nang selalu dekat dengan Tuhan. Dan dekat itu kada bersentuh, jauhnya kada berjarak. Kan, ya kalo, jangan dipikirakan lagi sudah tuh, pokoknya parak. Iya kan? Kita ini kadang ngalih. Kita ni amun baparak lawan urang sugih umpama, tapi urang sugih itu pemurah. Baik, baparak kita dua itu. Munnya rancak baparak nang itu, biar kada minta duit kan dibarinya. Modelnya tak itu. Tapi amun jauh, lawan bini aja. Munnya hari-hari batamu kada lawan batianan ya kalo. Munnya jarang batamu bini ya apa jarang. Kaya apa handak mamasukakan penisilin tu kada kawa. Baparak. Jadi jalan taqarrub ilallah, bahampir lawan Allah jalannya liwat Nabi Muhammad. Itulah wasilah. Wasilah yang Kadza fil masabih. Qala Syekh Al-Mudhir berkata, "Wa inna adatal muluki wal kurama'i i'zazu man yu'izzu ahbabahum wa tasyrifu man yusyrifu akhlaqahum." Bahwasanya adatnya raja itu dan adatnya orang nang mulia itu memuliakan orang yang memuliakan kakasihnya. Dan wa tasyrik sama aja memuliakan orang nang memuliakan akhlak sama aja. Jadi kalau akhlak raja itu pastinya memuliakan siapa yang dicintainya. Kita nih cinta lawan bini, kita muliakan bini kita itu. Ya kalo kita macam-macamnya bini kita, kita muliakan nya, bari duit, disenangi, jangan disakiti itu kalo. Lawan siapa aja mun kita sayang tuh, kita muliakan. Jadi raja itu memuliakan orang yang memuliakan. Jadi memuliakan kekasihnya. Atau ada orang nang baisi kekasih, ada orang nang baisi kekasih. Si raja baisi kekasih, nang kekasihnya tu kita muliakan. Raja menyayangi orang nang memuliakan kekasih. Kita ni baisi anak, baisi anak, anak kita, kita cinta. Ada orang menyayangi anak kita, nah kita umpat jua menyayangi orang nang menyayangi si anak kita tadi tu. Inya kada langsung menyayangi kita, tapi menyayangi orang yang menyayangi anak kita. Allah Ta'ala sayang banar lawan Nabi Muhammad. Nah, kita menyayangi Nabi berarti menyayangi kekasih Allah. Nah, Allah menyayangi orang yang mengasihi kakasihnya itu, ya kah? Kan kada gampangan. Ini orang yang bersalawat lawan Nabi, berarti Tuhan menyayangi orang bersalawat lawan Nabi. Kenapa? Karena Nabi disayangi oleh orang yang bersalawat itu. Maka Allah menyayangi orang yang bersalawat kepada Nabi. Kenapa? Karena Nabi itu kekasih Allah. Inya umpat jua nang bersalawat disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, fa innahu ta'ala malikul muluk wa akramul kurama. Mun Allah Ta'ala tu raja di raja, sapaling mulia orang mulia, fahuwa ahaqqu bihadzal karam. Ini Allah Ta'ala lebih berhak daripada kemuliaan. Fa inna man yusyarrifu habibahu wa Nabi sallam. Dan bahwasanya orang yang memuliakan akan kekasihnya, ini Muhammad, wa nabiyahu bi ayyusalli alaihi, maka dengan bahwasanya orang itu berselawat lawan Nabi Muhammad, kekasih tadi, kekasih nang tadi nah, berselawat Nabi, maka yajid minallahi al-karim rahmata, inya akan mendapatkan daripada Allah kemuliaan, rahmat, kasih sayang, dan kemudian wa huttad dzunub, dan mendapatakan jua akan terhapusnya dosa, wa raf'ad darajati, dan mendapatkan terangkatnya dari. Intaha kalamuh. Qala ba'dul kubar, berkata oleh kubar, bubuhan urang pembesar bahari, urang wali-wali bahari. Kibar boleh, kubar boleh. Fi hadzal hadisi, ini hadis ima'un, adalah ima'un, mengisyarat ila annal faidha, bahwasanya kelebihan Allah, kelebihan minal hadratil ahadiyah, kelebihan daripada hadrat Allah, kelebihan itu samuan di hadrat Allah. Jadi kelebihan itu samuan ampun Allah, andaknya di hadrat Allah kelebihan tadi. Ngarannya ini kelebihan Allah, faidha. Innama, hanya saja, yahsulu, hasil kelebihan itu daripada hadrat Allah, atau inya bisa mengambil, menghasilkan, bisa mengambil kebaikan atau kelebihan daripada Allah Ta'ala itu, inya bisa mengambil liwat apa? Biwasitatir ruhil Muhammadi, dengan wasitah ruh Nabi Muhammad. Jadi kada kawa urang dapat kelebihan Allah. Keampunan Allah kelebihan jua, rahmat kelebihan, fadlah kelebihan. Qul bi fadlillahi bi rahmatih. Samuan kelebihan Allah. Surga termasuk kelebihan Allah. Nikmat di dalam hati, tenang beriman, nyaman beriman kepada Allah. Kada bisa didapat. Apa aja kada bisa didapat. Hanya saja dapat itu kecuali meliwati dengan wasitah. Wasitahnya perantaraan ruh Nabi Muhammad. Han, jadi kita beramal ini berkat ruh Nabi Muhammad. Berkat ruhnya Rasulullah. Ruh Nabi Muhammad tu nah nampak di awak kita. Kita ini ada bisi ruh lah, ada bisi ruh lah. Nah, ruh kita ini berkat Nabi Muhammad. Lalu dinisbahkan ruh kita ini ruh Muhammad. Dengan berkat ruh nang itu, lalu kalau kita beramal, beribadah, sembahyang macam-macam. Han, kadakah nang kata Allah, "Wa'lamu anna fikum Rasulullah." Makanya kita ini kada boleh lupa lawan Rasulullah, karena kita ini berkat Nabi, berkat ruh Sayyiduna Muhammad. Nah, nang itu nang kawa mahasilakan nang itu. Karena mun sekali-kali amal awak kita ini berhubungan lawan Tuhan kada bisa. Karena kita ini penuh wujuduka dzambun. Nang kita ini bilang dosa melulu aja, buka mata, buka telinga, dosa aja kita nih. Ya kah? Ada. Cuma karena kita berkat nang ini, kita memakai berkat wasitahnya. Kenapa aku jadi bisa beriman? Karena berkat Rasulullah. Kenapa aku jadi bisa melihat? Karena berkat Rasulullah. Itu selalu nang wa asyhadu itu dipakai. Aku menyaksikan bahwasanya Sayyidina Muhammad itu Rasulullah. Ini berkah Nabi nang ada wadahku ini. Lain berkat kita, kita ini mengambil berkat kaandakan berkatul Mustafa. Kaandakan berkat Nabi, bukan berkat kita, berkat sidin. Cuma kadang-kadang kita maakui ampun kita, lain tu ampun sidin. Mun dipander bujur aja, pada pemanderan berkat guru, berkat bapak, berkat ibu, berkat bini, berkat sorang, umpama. Tapi pada pandangan batin, hakikat itu berkat na ampun urang. Nah, kaya awak kita ini jua nah. Mun dilihat kita berkat kita kan, kita nang melihat nang model hebat nih. Padahal ini berkat urang tuha. Maulah ini ada, amun kada urang tuha. Karena nang sabab keluar kita ini karena berkat goyangan abah dan mama. Mun abah kada mengguyang, abah kada memasukakan, mama kada mengguyang, tak akan terjadi yang begini, Pak. Malam kesian mama abah. Kan ayo, mati lampu sidin. Bekirip-kirip. Ah, bakayakat sidin bagamatan. Sampai kaya kita jua. Maulah anak kaya apa? Nang tadinya sunyi, tabalik. Kan, ayo, pian handak mendustakan itu lah. Kada mendustakan, pian merasakan ya kalo. Kada kawa didustakan itu, memang kaya itu sudah, kaya apa? Ya kalo. Tuh, otak ini pengantin hanyar tuh. Ini 2 tahun lah. Ayo. Lalu jadi sebijian nang kaya kita ni nah. Banyu dahulu masuk. 40 hari jadi napa? Jadi darah. 40 hari jadi daging. 40 hari batulang. Kaya terserah aja kaya apa, nang penting jadi. 40 hari, berarti 4 bulan 10 hari ditiup roh. Ditiup roh. Ditiup roh. Ini ditiup. Roh betiup. Hanyar lahir kira-kira 9 bulan 10 hari. Begarak sudah, mbah kaluar tadi napa habar? Kuciak-kuciak sudah. Padahal banyu wara asalnya tuh. Wa ja'alna minal ma' kulla syai'in hayyin. Banyu itu dari apa? Banyu daripada air. Ya mau pang. Banyu daripada angin, angin daripada api, api daripada nurnya Nabi Muhammad. Nah, yuk. Masa kita lupa lawan kuitan? Itu kuitan, barakat kuitan. Ini barakat kaya barakat kuitan, barakat sabar, kawa kawin lagi. Ha, itu barakat sabar ngarannya. Barakat nekat, kawa kawin jua. Ha, nekat barakatnya. Itu barakat, barakat kuitan. Kuitan barakat kai, kai barakat datu, datu ka Adam, sampai akhirnya barakat Sayyiduna Muhammad. Jadi ambil kesimpulannya, hakikat saalaman ini barakat Nabi Muhammad. Nah, kalau Allah Ta'ala, ujar Allah Ta'ala, "Khalaqtul asya'a li ajlika wa khalaqtuka li ajli." Kuciptakan alam semesta karena engkau ya Muhammad. Aku ciptakan engkau wahai Muhammad karena aku, kata Allah. Makanya Allah dengan Nabi itu berahasiaan. Nabi Muhammad rahasia Allah, Allah menjadi rahasia Nabi. Kita umpat di Nabi supaya sampai ke Allah. Jangan kita umpat ke Allah jua. Nabi ke Allah, kita ke Allah, tadua nang laporan. Kita sampai ke Nabi, Nabi yang menyampaikan kepada Allah. Makanya jangan sampai kada babuat barakat Nabi Muhammad. Itulah wasilah ngarannya. Mun urang kada bawasilah, langsung kepada Allah. Ya Allah, Nabi ditinggalnya. Nang kaya apa handak meninggal Nabi kada di jalannya? Kada kawa meninggal Nabi. Pian handak baurusan ke Jakarta situ nah, baimbai lawan gubernur, tulak sama-sama ke presiden. Ujar presiden, "Siapa kamu?" Cukup aja gubernur nang baurusan dua presiden, kita umpat bakirim pesan aja istilahnya tuh, ya kah? Jangan kita umpat-umpat jua. Mun seberataannya umpat, kacau. Atau umpat lawan Tuhan berataan. Nah, ya Tuhan, Tuhan kada perlu kita. Kita perlu Tuhan liwat Nabi Muhammad. Ya kah? Urang maambil gajian di mana garang? Apakah ka pusat situ? Nah, ada urang maambil liwat sini. Cuma di sini kada lain di pusat. Karena perintah, Bu. Makanya pian kalau begawi jangan hakun ditarik di pusat, bujur. Bujur. Mun begawi, nah, ini di kantor, siapa nang begawi di kantor sini? Adakah? Ini pian di kantor jua lah. Siapa nang di kantor kah? Siapa kantor, pian kantor lah? Hah? Kantor kah? Nah, jangan hakun dipanggil di pusat, jangan hakun ditarik di pusat, bujur. Sakit di pusat juga. Ditarik di pusat kaya apa? Parak sudah. Pian kah? Bisa aja balum lagi. Kenapa roh Muhammad itu jadi yang penting? Tapi ingat, roh Nabi Muhammad itu ciptaan Allah. Iya roh Muhammad, iya Nur Muhammad, sama aja. Li'annahu, karena bahwasanya roh Nabi kita Muhammad itu yang disebut dengan Qutbul Aqtab. Qutbul Aqtab abadan wa azalan. Kutub Aqtab. Kutub-kutub yang lain ini daripada Nur Sayyidina Muhammad. Termasuk Kutub Selatan, Kutub Utara, itu semuaan min nuri Rasulullah sallam. Ya kalo, nang paling sakit tuh kutub-kutupan. Kawin kada, kawin kada, nah itu kutub-kutupan. Bapadah kada, bapadah kada, bapadah kalau pina sariki bini, kada bapadah katiat. Kepalanya kajung ya. Mudahan berkah Nabi kita barataan, barakatul Mustafa. Jangan meninggal Nabi Muhammad. Jangan meninggal Rasulullah, jangan ditinggalkan Rasulullah. Dibawa ke sana kemari. Apalagi bahadap dua Allah, jangan ditinggal Nabi Muhammad. Handak apa aja Tuhan, ambil ke Muhammad. Handak apa aja lapor ke Nabi Muhammad. Karena itu nang paham bujur tentang masalah wujudullah. Nang paling paham, ujar Nabi, napa isin? Aku nang paling pinandu lawan Tuhan, ana a'rafukum billah. Ujar Nabi, ana a'rafukum billah. Aku nang paling ma'rifat di antara kamu dengan Allah. Nang paling kenal dengan Allah wujud Nabi Muhammad. Walaupun Nabi Adam badahulu, Nabi Idris seluruhnya, Musa, Isa badahulu. Tapi hakikat nang ada di awak Adam, Idris, nabi-nabi itu kada lain rohnya Sayyidina Muhammad. Ada kegampangan barakat nurnya Nabi Muhammad. Urangnya belum keluar, tapi nurnya sudah mencungkung. Iya kah? Belum ada lagi urangnya kelihatan. Di mata Nabi Adam belum ada, tapi ngarannya sudah ada. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu Nabi kita, alhamdulillah. Nah, barakah tuh, barakah banar. Kita kuati ampun kita nih, kita kuati. Kada usah maurusi urang, kita kita urusi ini nah. Asik kah Nabi kada kah? Lalu salawat nah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Handak nang handap, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Handak nang panjang, surat Kamilah. Kan, panjang itu. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad wa. Panjang itu. Nah, handap sallallahu ala Muhammad, sallallahu Muhammad. Mau handak nang panjang, salawat panjang kah, salawat handap nang bagus? Salawat nang ada bacaan, salawat panjang, kada jua itu. Salawat, salawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kan? Nang penting dibaca salawat, ingatakan ini barakat Nabi. Urang basalawat tu mengatakan ini barakat Nabi. Ini jam berapa Isya? Hah? Ya, sempat aja masih. Lalu ujar sidin, fal wajibu ala talibi tahsilul munasabati ila janabil azzi. Maka bermula wajib atas orang yang menuntut manghasilakan munasabah ila janabi, di hadrat orang nang mulia, di hadrat Nabi. Orang nang menuntut itu wajib menghasilkan munasabah, maumpati apa kesenangan Nabi. Munasabahnya nang kaya apa? Bidawami sholati alaihi, dengan mengakalkan bersalawat atas Nabi. Jadi salawat tu dua. Salawat nang zahir musti digawi jua. Seperti ada huruf dan suaranya nang jar ulun tadi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, atau sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu nang bahuruf basuara disuruh itu. Dzikrus shalah. Tapi muntung ni kan bisa jua, bisa jua panat. Hah? Bisa jua muntung ni panat. Salawat bisa jua pina anu, ada, ya ada anu, ada batasan jua. Tapi di hati kada bapanatan. Nah, salawat nang kadada huruf, nang kadada suara, keganangan lawan Nabi. Ingat, minum ingat, aku minum ni berkat Nabi. Ingat, oh, ini berkat Nabi. Jakanya kadada Nabi, Tuhan kada maulah nang ini. Maka ini berkat Nabi. Lalu, oh, ingat, ingat nang itu nah, berarti utak kita tu ingat lawan Nabi, pikiran. Itulah ketemu sama Nabi liwat pikiran, ingat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kan, rasanya STMJ. STMJ. STMJ, susu telur janda muda. Nya kisah nang kaya ini kada kawa tegang pian. Ya matan kena babaranian. Karena kalau nya baramian ini, inilah majlis taklim. Karena majlis taklim itu, majlis taklim itu adalah kebun surga, kaya itu kalo. Bila ikam liwat surga, liwat kebun surga, singgahi, jar Nabi. Irta'u, bergembira ikam, bari, nikmati, farta'u, senang-senang di situ. Karena urang majlis taklim ini kebun surga, bersenang-senang, mengisahkan Nabi, mengisahkan hukum Allah Ta'ala, ha, mengisahkan kisah para wali, ha, mengisahkan kebesaran sifat-sifat Allah. Ha, ini majlis taklim. Jadi kena ada gembiranya, ada ketawanya, ada pulang seriusnya, ya, supaya kada bosan. Maklum aja nang datangnya macam-macam, ada nang ditagih urang hutang di rumah, ada nang dimamai bini, ya kalo? Ada nang macam-macam, ada nang bejanji lawan bini, tiba-tiba kada jadi, sarik lawan bini, ya kalo? Macam-macam ai. Ada nang bini kada ampih, haid aja bini kada ampih, pusing kepala. Kita kawin disarikinya, inya haid kada baampihan jua. Kan pusing, bawa pengajian. Hibur inya, inya umat Nabi Muhammad jua nitu. Dihibur, menghibur umat Nabi. Idkhalus surur fi qalbil mu'min sadaqah. Menggembirakan orang mukmin itu sedekah. Menghibur termasuk memberi duit, punya ada. Makanya lawan laki, laki lawan bini tuh jangan pamalar lawan bini, barii. Supaya apa? Supaya senang. Munnya senang, nyaman kita kawin diizinakannya. Minimal diizinakannya dulu. Nah, mun urang datang ke sini ke majlis taklim ni kisah macam-macam, sedih, ada lagi macam-macam. Kita tegang pulang kisah haram, bid'ah, neraka barataan, bah. Itu ngarannya kada majlis taklim, itu kantor pengadilan. Itu pengadilan ngarannya. Kada ketawanya. Tegang barataan, pengadilan ngarannya. Oh, oh, sudah. Maka farta'u, farta'u itu kan disuruh menikmati, amun dimamai urang kan farta'u ngarannya. Oh. Nang behutang lah macam-macam datang ke sini dikisahin tegang-tegang, bulik kita gila dia. Telah meninggal dunia, telah innalillahi musibah, kenapa? Satu jamaah gigilaan, ya, kaya apa? Jadi kada melulu tuh, kada melulu ketawaan kada jua, tapi ketawaannya jua nang menyangkut kada apa ngaran ketawaannya tuh, wahini tuh apa modelnya tuh, nang model refreshing sedikit. Hah? Supaya jangan pusang. Wah, baketawaan. Urang laki bini aja mun di rumah, di rumah tuh laki bini semingguan kada baketawaan, berangutan aja. Nyaman lah di rumah, nyaman lah. Maka ujar Nabi, "Baiti jannati," rumahku surgaku. Mun kita handak mutabah Nabi, nang ngaran surga tu adalah berangutan. Sedikit salah, cerai. Sedikit cerai. Kapan mau tuntas kaya apa? Sedikit cerai, sedikit cerai. Kada kurang lebih lawan bini. Kaya apa handak surga? Salah sedikit aja bini behiring, cerai. Wah. Salah membuat aja. Salah membuat. Nang biasa di situ, ini dikeciak. Bini menganu aja, maigau, nah aja bini dikira. Makanya laki ini jua kada melihat jua, bungul jua. Ujar nang laki, bah, nyaman banar babulu di dalam jar. Babulu napa, mau keciak dimasuki. Salah masukan, cerai jar. Uma nyamannya cerai. Kapan handak menjadi nang rumah tangga ideal? Coba mun dimaklum-maklum aja, mun ada kurang lebih aja, apa kesalahan, maklum aja manusia ini kan, apa kata, al-insanu malu khata wan, ada kesalahan biasanya tuh, beredaan, makanya nang waspah, basalaman, bamaaf-maafan. Ulun tu lawan bini, biarnya bamarah-marah, ulun jarang sarik. Ulun tinggalakan kan. Mendangar itu mauk umpat jua kena. Mau aja bini, sudah aku ke sana aja sudah. Mamaikan sorangan di sini. Mamaikan di kelambu, mamai sorangan aja di kamar aku ke sana. Mendangari bagi dilawani bagi bibinian ni kan. Sekali bersuara tuh kita sekali, inya 10. Makanya nang bebawaan pulang anaknya diberinya macam-macam. Timbul nah, kada hidup nah. Dimamai bini kada mau hidup pang. Pengalaman tuh. Sudah jua temakan obat macam-macam, diobati sudah. Intalo macam-macam. Bini bemamai nah. Jagaunya lo tato macam, betato macam-macam. Oh, macam-macam, penyakit keris mengeris di awak. Jagau tadi pang, tahan di macam-macam ni. Imbah lawan bini, nah, tunduk. Ngeri bini ni kan. Ini diam-diam aja tapi ya budah kita. Kisahnya bunyi jagau, minta ke bini, neranai nah. Jangan dilawani. Mun handak kawin jua basunyian aja. Ya kalau kayak, berarti ya. Ah, lajian sudah. Lagi kah? Aduh, lagi, kasihannya lagi. Kan barakat Nabi itu kita itu. Kita ini senang-senang aja, jadi taklim senang-senang aja. Nah, umat Nabi ini pada saat, apalagi saat ini, perlu dihibur. Iya kah? Soalnya ini ngeri. Gawian tapi ada, nah ada di PHK orang, PHK, PHK itu. Ya. Mun PHK lalakian, kalau PHK. Iya kalo, nang bausaha pina sakit wahini. Iya kalo, tajungkang tabulit wahini. Penceramah kasihan banyak di rumah wahini. Job kurang. Nah, amun kada dihibur, stres. Mun nang baduit nyaman eh, mun kada baduit nang kaya apa? Perlu dihibur. Nah, hibur sesuai. Mahibur, kena kisahi agama, kena hibur. Ai kaya itu kalo. Kita disuruh bagamatan aja mainnya kalau belum bakarasan pang. Urang badatang tu kan macam-macam datang ke rumah tu jua. Ada nang imbah mau hanyar insaf handak balajar jar. Jangan urang datang ka wadah kita tu hanyar balajar sasumpai bungul ikam ini. Bukahinya. Nah, nanti Guru Sekumpul. Guru Sekumpul sini nang datang siapa aja, artis kah siapa kah. Nah, dianui sidin, dianui sidin, diatung-atungi sidin. Kena bagamatan dipadahi mintu. Mun nang langsung datang kada kenal siapa, kenal iblis aku ni nah, bukah murah. Kan, berarti ya bunyi sidin. Iya kah? Udah lah, barakah kita. Nah, kesimpulannya, salawat dibaca. Sabujurnya masih ada sambungannya, cuma mun dihabisakan ini waktunya habis sudah. Jadi pertama mendawamakan salawat, salawat nang penting. Nang kadua waltizam, waltizami iltizam, iltazama yaltazimu iltizaman masdar, wa iltizami sunnatihi, mandawamakan salawat dan melazimakan sunnatihi, sunnah Nabi. Kita gawi sunnah-sunnah Nabi walau seumur hidup sakali, apalagi kawa rancak. Nang nyaman-nyaman kita gawi, begasa sumbayang duha gawi sakali barang sudah, apalagi mun kawa. Siwak walaupun sakali sudah mun kawa gawi jua sakali barang, apalagi mun kawa rancak. Umpamanya tuh baminyak harum sunnah jua. Napa lagi nang sunnah-sunnah Nabi tu banyak ai, qobliyah, ba'diyah. Asa kawa menggawi aja itu. Ya kah, memberi salam. Nah, muha takurihing, senyum dua urang, bepender, kada menyakitakan urang, nyaman didangari. Nah, itu guna betahnik. Kakanakan tu bila lahir tu ditahniki, diminumi apa kakanakan tu aja? Kurma, dimakani kurma. Supaya apa kurma atau madu? Supaya apa? Supaya manis pamanderan. Ada jar bauyah. Kanapa bauyah? Supaya masin. Ada ujar kisah Guru Jamal tu bauyah jar. Diuyahi sedikit. Supaya inya masin, tapaulan, tapaulan ngarannya. Jangan kakanakan lahir dimakani anu limau nang tipis ni itu. Nah, takarujuk muha. Jangankan kakanakan, bini kita aja haratan kita di kelambu asa paling nyaman jua. Ih, inya kan nyaman kalo. Nah, itu. Jadi kita ni mudah-mudahan itu semuaan nang digawi Nabi tu nur semuaan. Awak Nabi tu nur, gawian Nabi tu nur, amalan Nabi tu nur. Kita nang cinta lawan Nabi dimasukkan Tuhan di hadrat nur itu. Jadi urang bila masuk ke nur, pana dirinya, berarti dirinya tu hakikatnya min nur jua. Jadi kita ni duduk di majlis taklim Nabi, hakikatnya di majlis taklim Nur Muhammad. Nah, kena sambungannya pulang lah. Kena siapa nah handak anu ini. Faman taqarraba wasala ilaihi min hadril mutaba'atin. Itu kena sambungannya pulang sebulan akan datang lah. Mudah-mudahan kita dapat keberkahan, mudahan selamat dunia akhirat, mudahan tulak haji baumrah barataan, mudahan panjang umur sehat sebarataan kekeluargaan, dan anak-anak kita menjadi anak yang saleh salehah, dan bini kita menjadi salehah banar, sehingga inya kada tuanya lagi lawan kita lah. Dan kita jua jadi saleh, dan mudah-mudahan kita mati pada husnul khatimah, dan Allah Ta'ala kada memisahkan kita dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunia akhirat, karena urang baparak lawan Nabi, itu tanda urang tu baparak lawan Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan inya kedinginan. Badan kurus bukan tak makan, karena lawas banar sudah handak mencari bini anum. Kada nyambung kalo, kada nyambung. Kada apa-apa. Yang penting kita selamat dunia wal akhirah. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'di farqan ma'suma. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa zayyinna bi akhlaqil hasanil hilmi. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar, waj'al akhira kalamina minad dunya 'inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.